Joo. Maniitsup timersortarfianut tikilluaqqigitsi. Tassa angutit inersimasut isikkamik arsarlutik futsalimik illup iluani unammersuarnerat aallarteqqippoq. Takusinnaassusigallu IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq semifinali aappaa ingerlanneqalerpoq. Massakkullu arsartussat taagussavakka, kisianni uani massakkut nikoqqateqarpunga, taanna ateqarpoq Karl Kreutzmann, Kaalertaq. Aammalu Vilhelm Josefsen oqaluttuussaagut. Holdit taagupallalaassavagut. Uanga IT-79 arsaattui taassavakka. Nummer 1-ioq Malik Mikaelsen. Nummer 22 Nikko Mathiassen. Nummer 33 Kassannguaq Zeeb. Nummer 46 Peri Fleischer. Nummer 17 Malik Christensen. Nummer 20 Morten Fleischer. Nummer 7 Hans Karl Berthelsen. Nummer 8 Minik Amundsen. Nummer 9 Jakob Fleischer. Nummer 10 Julius Motzfeldt. Nummer 11 Kuluk Møller Ezekiassen. Nummer 25-ullunilu Steffen Bowler. Kassannguaq Zeeb arsartuutigaluni sungiusaasuuvoq, ikiortigaalu Evert M. Skade aamma Malik Ludvigsen. IT-79 qernertunik qalipaatillutik pilangusersunik allanik atisaqarput. Nagdlunguup arsartui taakku qorsunnik avannamiitut sungaartunik taasarunarpaat qalipaataat. Nummer 1, Bruno Sandgren. Nummer 2, Kunuuteeraq Isaksen. Nummer 3, Peter Leibhardt. Nummer 4, Brian Kastad. Nummer 5, Lars Erik Reimer. Nummer 6, Aqissiaq Gabrielsen. Nummer 7, Nick Reimer. Nummer 9, Carl Louis Sandgren. Nummer 14-iulluni Kaali Lund Matthæussen. Holdleder Nick Reimer, Gabriel Petersen, uani sungiusaasorliusimanerpugut. Suu. Gabriel Petersen. Tassa arsaanneq aallartereerpoq, minutsit 18-it sekundit 7 amigaataalerput immikkoortumi siullermi. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput, massakkullu isersimasut takusinnaavagut nummer 1, Bruno Sandgren. Nummer 1-imik kiateqarpoq. Nalinginnaasumik målmandiat ajoquserallartilluni suli massakkut bænkimi atisisimanani arsaqataanngilaq. Nalinginnaasumik taanna målmanderigaluarpaat. Aap. Taava isersimasut takusinnaavagut anføreriat nummer 14, Karl Lund Matthæussen. Taavalu nummer 7, Nick Reimer. Taavalu nummer 2, Kunuuteeraq Isaksen. Taavalu Carl Louis Sandgren aamma isersimavoq nummer 9. Tassa periarfissarsiorput N-48 isertitsingajaalluinnarpoq. Målmandilli assersualaavippaa Malik Mikaelsenip. Teqeqquaninngaanniit N-48 ilumorissapput. Alaavik. Unammineq naligiiffigisussaarujussuusoq takorluuarparput. Maannamullu periarfissat arlariit pineqareerput. Dommeri eqqaanngitsoq, tikisitaapput taakkua aappaa qallunaaq, taavalu aappaa finskeroq. Aap, Finlandiminngaanneersoq. Aap. Titarnerup killingani Bjørn Poulsen aamma dommerinut tapertaalluni. Tassa unammineq kingulleq naammasseqqammersoq B-67 ajugaaniutiinnissamut angunnikuuvoq, 3-2-mik Kaassassuk ajugaaffigalugu. Massakkullu semifinali aappaa ingerlanneqarpoq. Nagdlunguarmiut IT-79-ermiullu ajugaaniutiinnarmut angunniullutik. Soorlu aamma naligilaasaqisut. Tassa naligiittussaarujussuit malunnarpoq. Taakku unammineq siulleq pissusissamisoorluinnartoq aamma uanga isigaara B-67 ajugaanera. Tamatigut sukkaneruneri taavalu arsalerinermut tunngatillugu pikkoreqigamik malinnaanngitsuulaarneri unammisamik, malinnaanngitsuulaarneri iluatsillugit taakku måleqattaartaraa. Pingaartumik målit kingulliit marluk taamatut ajornanngitsuunnginnami. Suu. Isertikkaa malunnarpoq. Massakkut unammineq una semifinali aappaa minutsit 15 sekundillu 30 amigaataasut IT-79 periarfissarsiorput isertitsiniarnissaminut. Taamaattorli Nagdlunguarmiuni arsaarneqariataartarlutik. Tassa arsaanni sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq. Illuatungaani periarfissanik ammaalersoriniarlugit arsaarneqariataarneri kingunerisaanik illuatungaani saassussilertortarput. Taamaalluni siumut oqaatigiuminaattarlugu kikkut ilimanarnerunersut. Taama. Unamminerillu arlallit eqqaamavagut. Ilai siuaqqangaatsiaraluarlutik angutilertortartut. Aamma IT-79 K-64-illu unamminerat eqqaaginnarsinnaavarput. Sapinngisamik imaat qanoq taama siuaqqagaluarluni eqqissivallaartoornersoq mianersuunnartorujussuussaaq. Suu. Uku arsaatut atii ilinnialaaqqaassagigut ilimanarluinnarpoq. IT-79 periarfissarsiorpoq. Kassannguaq Zeeb, nummer 33 kiatilik. Massakkut Nagdlunguarmiut. Carl Louis Sandgreen isersimavoq, nummer 7. Nick Reimer. Peter Leiphardtilu. Ukuat. Målmandip angumerillualaarpaa, ilimi attormagu anippat teqeqquaninngaanneertussaagaluartoq, taamaalilluni angumerivaa IT-79-imi arsaq tiguneqarluni. Nuummi unammisaqattaartarsimasut tusaamanerpoq. Uani IT-79 arlaleriarluni ajugaasarsimasut tusartarput. B-67-ikkut NÛK-kkut allallu unammisaqattaartarsimapput. Tassa maani taanna maanngaanneersoq arsartut amigaatigilaartorujussuusarpaat. Kamptræningitut ilaanni taava. Suu. Taannalu isumaqartorujussuanngortarpoq. Unamminerit pingaarutillit ingerlanneqartartillugit. Taamaattunik misilittagartuuneq. Unamminerit pingaarutilinnik. Suu. Sakkortuunik aammalu pissanganartunik ingerlasoqartillugu. Sungiusimasaqarneq taanna apeqqutaasorujussuanngortarpoq. Tassa semifinali una kingulleq naammassippat nummer 5-inngorniunneq siulliullugu unammissapput T-41 aamma K-64. T-41 Aasianninngaanneersut, K-64 Kuummiuninngaanneersut, nunatta kangianinngaanniit. Taavalu nummer 7-inngorniunneq nalunaaqutaq tallimat qeqqa, tassani unammissallutik K-33 Qaqortuminngaanneersut aammalu Kussak Qasigiannguaneersut nummer 5-inngorniullutik. Nå, ilumut uani iluarsimavaat. Kussakkut K-33 5-inngorniutissapput, taava T-41-kkut K-64-ilu nummer 7-inngorniullutik. Taavalu arfinernut taakku piareerput siulliit semifinalimi ajorsartut tre-nngorniuttussat, tassa Kaassassuk maanngaanneersut, taava finalissallutik aappaa B-67. Taavalu Kaassassuup unammisassai uani arfinernut uku ajorsartui unammissavaat, taavalu ajugaasut finalimi angerlaqqissapput. Tassa uani takusinnaasatut Lars Erik Reimer isertitseriaraluarpoq. Taakku Nikkilu marluliaapput. Tamarmillu arsallaqqeqalutik. Massakkut isersimapput Nikkilu Lars Eriklu isersimaqatigalugit nummer 5. Naak. Nummer 7. Aamma nummer 2, Knuusaaq Isaksen. Nummer 4-lu, Brian Geisler. Tassa atii ilinnialaassavagut. Minutsit 11 sekundillu 10 amigaataapput. Tassa arlaata annaagaa, arlaata annaasarpaa, arsaanni sukkasoorujussuarmik Uteqattaartarpoq. Nagdlunguarmiut pakasarneqangajalluinnarput. Isumaqaraluartut immaqa teqeqquaninngaanniit ilummoorneqassasoq. Taamaattorli periarfissangaatsiaq Lars Eriup. Periarfissangaatsiaq marluliaqatimik tunigaani. Iserteriaraluarpaa kisianni målmandip assersuisullu asserlualaarpaat sinaaninngaanniit ilummoorneqassaaq. Nagdlunguarmiut ilumoorunaraluarput dommeri illuatungaanut tikkuakkani. Taava saassusseriataarnerat pilerpoq tassani IT-79. Suu. Ulorianarsinnaasarami taamatut paatsoqatigiinneq. Suu. Arsartut dommerillu. Taannalu takuarput qanoq isumaqartigisoq. Suu. Piareersimanngilaarneq annikitsuararsuaq. Periarfissamik illuani angisoorujussuarmik amaagaluarpoq. Suu. Tassa taama arsaanik sukkatsigisumik ingerlasarpoq. Tassa minutsit 10 qaangiuteriikkaluarput. Suli isertitsisoqanngilaq Nagdlunguaq Ilulissaneersut IT-79 semifinalimi unamminerat ingerlanneqarpoq immikkoortoq siulleq. Peter Leibhardt isersimasoq Nagdlunguami. Carl Louis Sandgren aamma iserpoq. Kunuuteerarfik isersimalluni. Anførerillu Kaali Lund Mathiussen aamma isersimavoq. Ilaatigut målmandi tassa periarfissaat ataasiaannarlutillu tunniussinnaallugu allanik attorneqarsimanngippat. Akeqqaminnik sekundit tallimaasoraakka, sisamat. Laavik. Nagdlunguaq periarfissarsilluinnaraluarpoq. Aap, tassalu Peter Leibhardt isertitsingajalluinnartoq målimiittuusup Malik Mikaelsenip asserlualaarpaa. N-48 ilummoorissaaq. Dommeri sikkaqqaartussaavoq taanna amerlanertigut aamma malinngitsoortaramikku. Maqaarsarunni. Carl Louis. Teqeqquani ilummoorissaavoq. Tassa holdi arlallit taanna sungiusarsimasara malunnartarpoq. Ilummoorinermi periutsit assigiinngitsut isumaqatigiissutigisarsimagaa malunnarluni. Uanili iluatsippallaanngitsut takusinnaavarput. Taamaalilluni IT-79 naqqaniit siumut periarfissarsiornialerput. Isersimapput massakkut Steffen Boller. Nummer 9, Jakob Fleischer. Naamik ortaana. Minik Amundsen isersimavoq. Morten Fleischer. Nummer 6, aamma Nagdlunguami isersimavoq Aqissiaq Gabrielsen. Unamminermi siullermi isersimasoq. IT periarfissarseriataarpoq. Pinerliorpaalli. Morten Fleischer anisiinnarlugu. Sinaatigut anigaangat tassa periarfissaq. Tassami. Torrallalluinnarlugu. Nummer 6 tunivaa. Taava kisianni nummer 4. Tassaasoq Brian Geisler isertitsivoq. Ataaseqartillugu N-48 siuartillugu. Suli IT-79 isertitsinngitsut aammalu sukkalluinnartumik saassussineq ingerlanneqareertillugu IT-79 måleriigatappoq. Nummer 9, Jakob Fleischer. Jakob Fleischer. 1-1, 6 minutter 40 sekundillu ingerlareerpoq. Tassa. Aa, kisinnerupput. Suu. Aatsaannguaq målerniup tassa tamarmik måleriikkattapput sekund minutsiunngitsuulluunniit iluani. Tassa arsaq taama sukkatsigisarpoq. Suu. Sinaanut anillassimanngippat Nagdlunguaq aamma isertitsigaluaannarpoq kisianni dommeri aalajangivoq sinaa arsaq anillassimasoq ilumoorippullu IT-79-mut. Minutsit arfinillit immikkoortumi siullermi amigaataasullu IT-79 periarfissarsiorluni Ingerlatsiniarsarivoq. Tassa frispark IT-79. Tamarmik ataasiaqqapput, minutsit tallimat sinneruttut, sekundit 45. Nallunnguarmiut periarfissarsiorput. Manna tikillugu tassa ataasiinnaq frisparki. Nalunaarsorneqarsimavoq ikani. Dommer Borg taasakkatsinnut tassa 1-0-imik allaqqasoq, tassa IT-79 frisparkiliorsimasoq ataatsimut. Nallunnguarlu suli taamaalersimavoq. Tassalu toqqakkalluinnarlugu. Inaana nummer 7, Hans Karl Berthelsen. Saamiata tungaani isimmillugu saamimminik målip napasua aqqusaariarlugu isertippaa, taamaalilluni IT-79 marloraartillugu siuartippaa. Nummer 7, Hans Karl Berthelsen. Minutsit sisamat 20 sekundillu kisernerupput. Immikkoortoq siulleq. Reimerik marluk isersimapput. Anførerillu quakkallartilluni. Annaangajalluinnarpaat kisianni Lars Karl, qanormaa, Karl Louis ilumoorivoq. Alaavit. Ala. Minutsit pingasut sekundit 30 amigaataapput immikkoortumi siullermi. IT-79-imi periarfissarsiorput isersimasoraluit. Dommeri uani aalajangiivoq målmandimut saqinneqarsimasoq. Marloriarluni. Marloriarluni. Taamaattumik målfeltimi taasartakkatta killinganinngaanniit Nallunnguarmiut periarfissangaatsiarsuarmik tunineqarput. Akeraasalu ungasissusaat minutsit minnerpaamik tallimat ungasissuteqartariaqarput. Torrallassinnaagunikku naligiilernissamut periarfissagissaarput. Tassa Nallunnguup suli attunngikkaa marloriarlugu målmandimut saqinneqarsimasoq. Dommeri sikkassutigaa taanna. Måliminngaanniortussaassaaq, målinngitsutut nalilerlugu. Toqqaannartumik isertinneqarsinnaanngimmat nappaaqqagamik. Takunngitsoorunarpaat Nallunnguarmiut, isertikkaluarpaat saqeqqaagassaasoq. Maluginianngitsoorlugu Nallunnguarmiut. Taamaattumik målernerigalugu atunngitsoortinneqarpoq. Uggornarunarluinnartumik. Taamaattut semifinalini finalinilu pisassappata naleqangaatsiarsinnaapput. Tassa taamaappoq aamma sungiulluaqqissaagassaasoq ilaasa suli malunnarpoq aamma tigulluarsimanngikkaat inatsisit. Suu. Maa tamakkerlugit. Tassa misilittaartuuneq aamma tassuuna. Uanga. Misilittaartuuneq tassa apeqqutaalertarpoq. Malunnartumilli IT-79 malugereersimagaat dommeri nappaaqqasoq, taamaattumik assersuiniarnertik pimooruppallaarnagu ilisimaarlugu taamaaliussaasoq. Soorluuna talini atorlualaavikkaluarai Lars Eriup. Suu. Anfører Kaali Lund. 1 minut kisernerupput. Piffissaq ingerlalertorpoq, minutsit kingulleq ingerlanneqarpoq. IT-79 assersuinertut massakkut tunuarsimaartorujussuaq ingerlappaat, akerlianilli aatsaannguaq Nagdlunguaq siuarlutik siuaqqagami taanna sassillutik allat. Naa, imminut isiminaavikkunarput Kaali Lund, Kaassannguaq Zeebilu. Tassa sekundit 30 amigaataalerput immikkoorsiullutik naammassinissaanut. Peter Leibhardt isersimasoq. Nummer 7, IT-79 arsariataarneqaraluarpoq. Siumorneqartorlu iluatsinneqanngimmat Malik Mikaelsen målinik eqqissivillutik Kaassannguaq Zeebilu ingerlappaat. Sekundit. Tassalu. Immikkoorsiulleq naammassivoq. IT-79 marlunngorluni siuaqqavoq. N-48 taasaqaqqasut. Taamaalillunilu minutsit tallimanik unikkallalaarnissarput. Saaq. Ja. Maniitsup tapersersortarfiani. Sorleruna. Jaaqippugut. Massakkut IT-79 aamma N-48 semifinali aappaata ingerlanera. Målmandi Nagdlunguup sorliunerpoq, taanna ajunngilaq. Taanna ajunngilaq, nummer 1-imik isersimaqaaq. Kiiteqarpoq massakkut. Suu. Rune Sandgren. Taavalu nummer 3, Peter Leibhardt, nummer 5, marlulissaappa Lars Erik Reimer, nummer 7, marlulissaappa Nick Reimer, nummer 14, Kaali Lund Matthæussen. Tassa dommerit utaqqiinnarunarpagut, arsaat piareersimallutik baanami piareeqqapput. Isersimaqaartussat IT-79 nummer 1, Malik Mikaelsen. Nummer 8, Minik Amundsen. Nummer 9, Jakob Fleischer. Nummer 11, Kuluk Møller Ezekiassen. Nummer 7, Hans Karl Berthelsen. Pissanganarpoq aallartinnerani uani qanoq Nagdlunguaq aallarteriassanersoq. Pinnguaqqanertik aallaavigalugu iliuuseqartariaqarsimapput. Immaqaluunniit aamma qinersinnaavaat arsarnertik nalinginnaasumik ingerlateriarlugu piffissap sinnera iluatsitsinngikkuni. Imaassinnaavoq allatut allannguilaarnissamik pisariaqartitsissaaq. Arsaanni aallarteqqilerpoq, IT-79-imi aallarteqqissavaat. Minutsit 20 kingulliit aallartilluinnalerput. Dommerit målit misissuataaqqaarpaat. Tassalu taakkua aappaa qallunaaq, aappaa Finlandimeersoq. Dommerit nunatsinni tikisinneqarsimasut iluaqutaavikkunarput. Assut siunnersuutaalluarunarput aamma taakku. Joo. Malunnarporlu massakkut aamma arsaattut dommerinut ataqqinnissuseqarnerullutik. Ajortuliornerillu ikittuararsuusut malunnarlutik. Nagdlunguup immikkoortiullermi assersuinertik ingerlatiinnarpaa, sassasissorujussuarmik assersuipput. IT-79 suli taamatut. Suu. Inissisimaannartoq malunnarpoq. Minik Amundsen sinaanut anisimmagu. Karl Lund Mathiussen. Nummer 3, Peter Leibhardt. Ungasiani iserteriaraluarpaa, kisianni Malik Mikaelsenip annaallualaavippaa. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguaq. Alaavik, torrallakkaluarpaat. Tassa ammaaniutit assigiinngitsut taamatut sinaaninngaanniit teqeqquaninngaanneernerlu ingerlattagaa tassa holdit sungiusartarsimasaat. Allanngortitsillutillu taamaaliuisarnerat assersuisuuniarluni unammillernalaarsimassaaq. Suu, tassa taama. Aamma ilaasa sungiusarluarsimagaat malunnartorujussuuvoq. Suu. Isumalerujussuanngortarput taamaattut. Suu. Frisparkiusussaammat isimillugu tunniunneqassaaq. IT-79 naqqaninngaanniit. Hans Karl Kuluk. Nummer 48 tiguaat. Lars Erik. Frisparkertoqassasoq. Dommerip aappaat nalilerpaa. Kukkunerlu ataaseq IT-79-imut nalunaarsorneqarpoq. Aammalu N-48 aamma ataaseq. Malunnarpoq. Lars Erik imaattoq nallerneqaraluarnini periarfissaq iluatigalugu ingerlaqqikkaluarpoq. Suu. Taava kisianni dommeri Marlunissat imminnut iligiillutillu pigamik tassa Lars Erik iserteriaraluarpaa. Nikkip tunniussaa. Teqeqqunninngaanniit ilumoorneqassaaq. IT-79-ermiut assersuillualaavipput. Alaavik. Teqeqquaninngaanniit aamma. Suli. Sisamassaannik. IT-79-ermiut isersimasuutik taarserpaat. Nummer 7, angumeriassanerlugu, angumerigaluarpaa, taamaattoq qinerliulaarlugu. Hans Karlip. Maannakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsiorlutik aallartipput, minutsit 16-it kiserngorsimalerput. Unamminerup immikkoortuata aappaat naammassinissaanut. Taamaalilluni ingerlaannassappata IT-79 finalimut angutussaassaaq. Oqaatigisinnaavarput siorna tassaapput pissartaasut IT-79 Nagdlunguamut finalersoraakka eqqaamarlunngikkukku. Takunngilakka. Uanga. Maluginiakkama ilagivaat unammersuarneq aamma aatsaat iluamik isiginnaalerama qanoq. Taamaattumik. Nalinginnaasumik arsarnermi siggaattuartakkagut frispark ilaatigut ingerlatiinnarneqartarput. Suu. Malunnartarpoq massakkut dommerit aamma pikkoriffigilaartoraat. Eqqumiitsuliorfigineqaraluartut kisianni periarfissaq ammappat siggarnatik arsarneq ingerlaqqissinnaappat, siggarnissartik kingortunuarsimaarfigisaraat. Tamannalu iluaqutaaginnartarpoq arsaannerup pitsaasumik ingerlanneqarnissaanut. Arsarneq sukkavallaanngitsumik massakkut ingerlavoq. IT-79-ermi sioqqanertik eqqissisimassutigilaarunarpaat. Kisianni piffissaq sinnerup naajartornerani ilimanarluinnarpoq Nagdlunguarmiut annerusumik sassartinnerusariaqassasut. Suu, tassa taama. Angumanniassagunik. Kaali Lund Mathiussen misiligaluarpoq ungasianillu. Nick Reimer. Isertitseriaraluarpoq målillu qulaatingaatsiarlugit. Malunnarpoq Nagdlunguup tassa tigummillattaarnerugaluarpaa arsarneq. Ilaatigut. Tassa uani Kassannguaq Siipip tunioraalluartarnera malunnarluartarpoq. Pikkoriffiilluinnarpaa taanna iliminik. Joo. arsamillu agguataarinermik tunioraasarnera. Periarfissaq takoriataaraangamik sukkalluinnarlutik ingerlasoq. Inuttaanut tunniutiinnarnagu kisianni aamma tassalumi toqqakkalluinnarlugu Nick Reimer isertitsivoq Kaali Lund Mathiussenip ajugaaffigalugu niaqummitaa tunniullugu isertinneqarpoq, taamaalillutik unammisut naligeqqilerput tamarmik marloqarlutik. Minutsit 13-it sekundit 20 sinneruttut tamarmik marloqaqqalerput. Nå, nummer 5 isertitsimasoq marluliaqataa Lars Erik Reimer. Aap, massakkullu IT-79 unikkallarnermik kissaateqarsimavoq, time out-issaaq. Tassa arsaanni nalunartaqimmat aamma immaqa IT-79 eqqissisimavallaalaarnera uani N-48 atorloraara malunnarpoq. Pisooqataalaarpoq unikaallaqqasorujussuugamik siuaqqanertik immaqa taanna pissutigalugu. Suu. Kisianni tassa takuarput aallarikatappoq arsarneq, naligiiffittut inissimmat sukkatseriataaraluarput målernerit takugamik. Ilimanarluinnarpoq taava sukkatseriaqqinnissaat tamarmik. Joo. Ilungersuataaleqqittariaqassapput. Tassa arsaat naligiittaqaat pingaartumik uku semifinalertut siuliini unammisut aamma massakkut unammisut nalunarluni kikkut ilumut ajugajumaarnersut. Pikkorissorpassuit nuanneqaat sinerissami tamani takullugit. Ilaatigut inuit ataasiakkaat aalajangiisuulluinnartarlutik holdimi. Taamaappoq. Ilaallu sukkaqalutik, arsalerillaqqaqalutik. Joo. Aamma tassa Sikki nunanut allanut unammisartut oqaloqatigiinneranni taakku eqqaavaat arlaqarput pikkorilluinnartutut taasariaqalersimasunut. Joo. Taavalu holdeqatigiit unammisartut qujanartumik amerliartortut pitsaassumik arsariaasaqalersimaneraat nunatsinni arsaattarnerup qaffasinnerulernerani kinguneqarsimanerarpaa assullu iluarisimaaraa tupinnanngilaq. Taamaammat landstræneriulluni toqqagassani nalunarsiartulersimassaaq pikkorissorpassuit amerligaluttuinnarmata. Taama. Ilimanarluinnarporlu siorna naleqqiullugu immaqa B-67-erpassuarnik toqqaasarsimanera massakkut allanik akoqalersimasinnaanera immaqa. Suu. Kingunerissagaa neriunniarta. Aarit. Nummer 2. Knuuteeraq Isaksen. Toqqallalluinnarlugu nammineertussaq arsaariarlugu. Nammineq isumagigaa isertinnissaa taamaalilluni Nagdlunguarmiut siuariikkatapput. Kukkutsiarneraasi tassa takuarput qanoq naleqartoq. Toqqallalluinnarpaat. Tassa ilungersuataarnerup kingunerisaanik. Knuuteeraq toqqalluinnarluni, arsaarinneriarluni, nammineerluni, målimut isertippaa. Tassa Nagdlunguarmiut aamma ilisarnaataat tamarmik qanorluunniit annaagaluarunikku. Periarfissaqartillutik periarfissat tamaasa atorniarsarisarpaat. Tassalu ilungersorlualaallaqqinneraat malunnartorujussuuvoq. Assersuinertik taamatut ingerlatiinnarpaat Nagdlunguarmiut. Suu. Aamma iluarinarpoq kukkunermi annertuumik suli takunnginnatta taamatut. Suu. Assersuinerani. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Suu. Tassa malunnartumik IT-79 aamma sassanerulaalerlutik immaqa taasinnaavarput assersuinerminnik, tassami kinguaqqalerput taamaattariaqaramik. Massakkut minutsit 10 sekundillu 35 sinnerussimatillugit Nagdlunguaq pingasoraarluni siuaqqavoq. IT-79 marloraqqasoq. Tassa mumerikkatappoq, minutsialunnguit qaangiupput IT-79 siuarsimammat, massakkullu Nagdlunguaq siuarsimavoq målimik ataatsimi. Dommeri aalajangiivoq, Finlandimeersoq tassa taanna. T-79 qanoq iliuuseqarnissaa una aamma apeqqutaalluinnarpoq. Malunnarami aamma Nagdlunguarmiut qiimmallaatigigaat siuaqqanut. Suu. Ungasissanik nummer 20, Morten Fleischer, misiligaluarpoq assartualaarneqarluni. Nummer 2, Kunuuteqangaasiit, periarfissinngilluinnarpoq. Nikkip tunniuttani sakkortunaalaara. Kaali Lund. Arsaq tiguaa. Sakkortunaartaqaat, nalunagu arsaq uagutsinnut qanoq isimmiumilaatigisut. Suu. Taama sakkortutigisut. Taannami sungiusartuaramikku ilikkalersimagaa. Suu. Malunnarpoq. Alaavik. Lars Erik Gabrielsen. Isertitsingajalluinnarpoq. Naatsorsuutigiunaraluarpaa isimmillu iserteriassaaq kisianni ingerlaqqaarami pakasaangajalluinnarpoq. Brian Kessler, teqeqquaniit. Sakkortunngimmat Malik Mikaelsen akorlugu målmandip tiguaa. Hans Karl Berthelsen sinaat ilummorimmat IT-79 sumukassiniarsarissaaq sungiusaasuutigaluni anføreriat isersimavoq Kaassanguaq Zeeb. IT-79 periarfissarsiorpoq. Naa. Nummer 7, Nick Reimer, pinerliorluni. IT-79 ilummorneqassaaq. Minutsit arfineq-pingasut sinnerussimalerput. Suli Nagdlunguaq pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. IT-79 marloraaqqasoq. Kaali Lund, arsaariataarpaa kisianni Kaassanguaq Zeeb piareersimavoq. Carl Louis Broberg isertitseriartoqalluinnarlugulu. Carl Louis Sandgreen. Taaseraartillugu. Massakkut Nagdlunguarmiut sisamaraarsimalerput. Minutsit arfineq-marluk, sekundit 20 sinnerussimalertut. Taamaalilluni IT-79 aamma allannguilaartariaqassapput ilungersornerulertillu. Tassa Nagdlunguarmi assersuinerat aamma iluatsilluarami naak sasasikkaluarluni. Assut akiulluarput. Aammalu. Nummer 1. Bruno Sandgreen. Målmanditut atorneqalersimasoq. Nagdlunguarmiut. Siumungaatsiaq isimmitaa. Illuatungaani målmandiusup Malik Mikaelsenip. Una tuneriarneqartoq, Nagdlunguarmiut siuarsimasut pinerugami taamaalilluni qulaatiteriataarpoq. Målmandip saqitsigunaraluarpoq kisianni målernermi kinguneqarpoq. Nummer 1, Bruno Sandgreen. Taamaalilluni periarfissarissaartorujussuanngorpoq Nagdlunguaq, massakkut tallimanik isertitaqalerpoq, Nagdlunguaq femmeqqasoq, IT-79 marloriarnartoq. Taama ingerlaannassagunik ukioq manna finalertussat allaassapput. Joo. Minutsit tallimat, sekundillu 50 amigaataaleqqapput, tupinnanngitsumik N-48 tuaviuteqarpallaarunnaaqaapput. Ja taanna oqaatigereerparput mianersuutigilaartariaqarpaat apparpallaanngitsoq tassa sukkaallivallaaratik arsarnissartik. Lars Erik. Minuuteq isersimavoq aamma Peter Leibhardt. Aamma arsaariataarneqarpoq IT-79 Lars Eriup, ala, Taamaalilluni Nagdlunguarmiut unikkallarnissamik kissaateqarput. Time out Nagdlunguamut. Siuaqqagami periarfissartik atorluarniartariaqarpaa aamma qanoq illersuinertik ingerlatiinnarnissaa. Annerusumik allanngornissaa ilimaginngilara iluatsittorujussuugami. Taamatut assersuinera. Unammineq massakkut dommerinik aqulluarneqartorujussuusoq malunnarpoq. Siullermik naleqqiullugu. Misilittagaqarnerat assut erseqqittaarami taakkua tikisitat. Una Finlandermiut tassa tuluttut kisitsisartut maluginiarparput. Joo. Takussavarput IT-79 qanormita allannguisariaqarsimassappat. Kassannguaq Zeeb sungiusaasuutigaluni arsartuusoq isersimavoq. Piffissarlu uninngatinneqarmat siggarmat aatsaat aallartinneqarpoq. Tunuatungaani Kassannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq. Nummer 8, Minik Amundsen, misiligaluarpoq. Siumungaatsiarlu tunniunneqartoq iluatsinngimmat IT-79-ermiut periarfissarsioqqilerput. Ungasiatungaaninngaanniit. Ala, nummer 7. Måli qulaatiginnguaq. Hans Karl Petersen misiligaluarpoq. Toqqallalluinnarlugulu Kaali Lund Mathiassenip tunniukkaluarpaa. Aporunaamik. Aporunaamik. Piffissaq unitsinneqarpoq. Lars Erik taama piniarunarani arsaq angumereeraluarpaa kisiannili målimiittoq Malik Mikaelsen nikoorikatappoq. Kanaarsimagunarpoq. Tupakkunartoruna annermut. Kisianni tassa arsorneq taama sukkatigilillugu tamakku aamma pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Suu. Teqeqquaniit Nagdlunguaq. Lars Erik misiligaluarpoq. Tassa minutsit sisamat sekundillu 16 amigaataapput. IT-79 angumanniassagunarpoq, tassa ilungersortariaqarpoq. Uanilumi frispark aalajangerneqarpoq, dommeri aappaaninngaanniit. Kassannguaq, minutsit sisamaajunnaarput. Suli 5-2-mik Nagdlunguaq siuarsimavoq. Mianersortariaqalerput. Aamma naassaaramiuk tunuaninngaanniit. Tassalu tallimassaanik Nagdlunguarmiut kukkuluttoqqapput. Tassalu ataatsimik kukkuluttoqqikkunik isertitseriarnermik kinguneqartinneqassaaq. Dommeri nittaavigaa tassa ataasiarlutik frisparkiliarunik Nagdlunguarmiut straffemik kinguneqassasoq. Alaavik. Uutsingajalluinnarpaa. Minik Amundsenip. Kisianni målimiittuusoq Bruno Sandgrenip asserlualaavippaa. Frisparki. Nagdlunguarmiunut. Arfinillit. Qanoruna una. Arfinileriarlutik kukkusut dommeri suli takusimagunanngilaat. Joshua Poulsen sinaani siggartaraluarpoq takutinniarlugu. Nå, tassanngaanniit iserteriarneqassasimasoq. Straffe qeqqaninngaanniunngitsoq. Toqqaannarlugu iserteriarneqarsinnaavoq. Taava kukkunerit naqqaninngaanniit nuliminngaanniit aallarteqqinneqassaaq, tassa minutsit pingasut sekundit 23 amigaataapput. Periarfissangaatsiarsuaq IT-79-ip iserterialerpaa. Målmandip isernerutippaat. 5 meter minnerpaamik. Bruno Sandgreen assissanerlugu. Assartualaappaa. Aamma Kassannguaq Zeebipillu immaqa piumanermik. Ja. Periarfissangaatsiarsuaq pigaluarpaa. Sukkasoorujussuarmik ingerlavoq arsarneq massakkut. Aamma arsariataarneqarpoq Kaali. Kunuuteeqqap iserteriaraluarpaa Kaali Lund. Aamma ulorianarpallaaqaaq. Kaali Lund Mathiussen sungaartumik nittaavigineqarpoq. Kassannguaq Zeeb tunuaninngaanniit naalleramiuk. Arfineq-aappassaat kukkunerugaat suli nalunaarsorsimasut takusinnaavagut. Isertitseriarnermi kinguneqarsimarpasippoq. Meterit qassiuppat, 10. Iserteriarneqassaaq. 10 meteriminngaanniit massakkut iluatsitsinerussanerluni. Tassalu Hans Karl Berthelsen. Saamimminik isertitserialerpoq. Iluatsinnerussanerluni minutsit marluk 44 sekundit amigaataapput. Toqqaannartussaasoq saqinneqaqqaarmat Nagdlunguarmiut siumoortussanngorpaat. Toqqaannarsimasussaagaluarlugu Kassannguamut tunniukkaluaqaat. Misilittaneqarpallaarsimagunanngilaq taanna. Suu. Aamma taanna takujuikkatsigu. Suu. Taamatut frisparkit arfinilissaanni isertitseriarluni. Suu. Tassa sukkalluinnartumik arsaanneq ingerlanneqarpoq. Naamik. Qulaatseriaraluarpaa. Nummer qassiunerpoq, nummer. Tassa minutsit marluk amigaataaginnaleqqapput. Nagdlunguaq tassa finalimut angukkajuttualersoq paatigisinnaalerunarparput. Målit pingasut minutsit marluk iluanni isertinnissaat takorlooruminaappoq. Taanna aamma arriisaarinermi atorluarneqarsinnaagami. Suu. Assertikkaanni avammut anisaraanni. Suu, tassa aappassaani massakkut ilummooreqqissapput Nagdlunguarmiut. Tassalu minutsit marluujunnaarput. Pingajussaanik tassalu piffissaq ingerlalertorpoq. Massakkut 1 minutsi ataaseq 32 sekundillu amigaataapput. Sisamassaanik, pingajussaanik. Massakkut hjørne. Teqeqquanik. 5-2, Nagdlunguaq siuarsimalluni. Sakkukinaarmat målmandip Malik Mikaelsen siumooraa. Tassa angutereersut taaneqarsinnaapput. Suu, Kassannguaq Zeeb periarfissarsioraluarpoq. Nick Reimerillu ungasianik isertingajalluinnarpaa. Minutsiujunnaarpoq. Tassa Nagdlunguaq finalimut anguttoq oqaatigilluarsinnaavarput. Uani ilungersorluarnermikkut kinguaqqanerigaluartik pingasunik målipallannermikkut. Taanna kinguneqarpoq, suu, eqqissisimallutik kinguaqqagaluarlutik taamatut assersuerusaarnerat. Suu. Iluatsittoorujussuaq taaneqarsinnaavoq. Sekundit 30 amigaataaleqqapput Nagdlunguarmiut. Alaavik, Kakkaak, Hans Karl, isertitseriaraluarmat, målimiittup arsarluaqisup. Suu. Nalinginnaasumik arsartuugunaraluartoq arsarluaqisup. Assersuaqattaarpaa straffi allaat taasinnaasut asseraangamigit. Sekundit pingasut. Tassalumi Nagdlunguarmiut finalimut aninngupput. Tallimaraarlutik. IT-79 marloraartoq. Takusinnaavagut Nagdlunguarmiut Nuannattut tupinnanngitsumik illuatungaanilu IT-79-ermiut pakatseqqangaatsiartut. Taamaalilluta IT-79 arfinernut Kaassassap unammisussanngorpaa. Nagdlunguullu B-67 nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqaa. Taakkulu aallakatinneqassapput maani. Suu. Taamaattumik oqarsinnaalerpoq ukioq manna nutaanik pissartanngortoqassaaq. Suu. IT-79 siorna pissartaasut massakkut finalimut angutinngitsoorput. Taamaalillutalu oqarsinnaanerpugut finalimut anguttut Nagdlunguarmiut B-67-ilu unammiumaarput. Imminut unamminikuuppat puljemma immikkoorput ilaa. Naamik, puljeqatigiipput. Puljemi immikkoorput. Aana. Kingullermik unammimmata B-67 Nagdlunguamut. Aa, Nagdlunguamut. Ajuaallualaarsimapput. Tallimaartik Nagdlunguarmiut susaarsimasut. Pissanganassaaq massakkut isiginnaareerlunga qanoq allanngorsimannaatigiinnersoq. Suu. Aamma uani takusinnaagunarparput nalinginnaasumik målmanderisartik ajoquseqqalluni arsanngimmat taarserlualaavikkunarpaa. Suu. Arsarluaqisumik. Målerlunilu. Suu. Massakkut qujavugut semifinali aappaata ingerlaneranik. Unikkallarpugut.